Arion, anak salai माबायदि मोनदों? मोजां। मा दं? हा? मा दं? रलार कस्टार ओमफ्राय स्विमिं पुल ओमफ्राय स्लाइड थांग्रा ओमफ्राय मिथिला आङो। Hello dosto, welcome to MZ Stream. We are coming for a trip to Guwahati from the school of Diamond English School. So we are enjoying here. Okay, let's go. Hello लोगोफोर, दिनै आं मोनसे भिडिअ आपलोड खालामनो लादों। बेनो जाहैबाय जों थांनाय मार्च मासावहाय जों गुवाहाटीयावहाय ट्रिप थांदोंमोन स्कुलनिफ्राय। स्कुला डायमन्ड इंलिश स्कुल राजगा गहपुरनिफ्राय। दा गथ'फोर स्टुडेन्टफ्रा खमैबो 80 स्टुडेन्टसो जागौमोन, बेनिफ्राय स्टाफसफोर। दा गुवाहाटीयाव थांनानै जों एफा बुरजा जायगाबो जों बेरायनो मोनस्लाबासै समनि आंखालावहाय, माने एसे प्रब्लेम जाना होबाय गेजेर ससेयावहाय। दा जोङो थांनानै जों कलाक्षेत्र, बिनिफ्राय जु, ओमफ्राय बिनिफ्राय आरोबाव गथ'फ्रा माने गथ'फोरनि मेन थांखियानो एक'लेन्डमोन। स' एक'लेन्डआवहाय लांनाय जाबाय, ओमफ्राय गथ'फ्रा बिराद इन्जय खालामबाय। दा बेवहाय माने मिक्स भाषा रायलायबाय, स्कुलनिफ्राय जाना थांनाय ना, इंलिस माखासे सोदेरबाय, माखासे जायासै। बे बर'नि ब्लग खालामदों नालाय, बर'निखौनो बांसिन रायलायनाय जाबाय। दा नोंथांमोना इन्जय खालामदो। गुवाहाटीखौथ' बयबो मिथिखायो, जोंनि केपिटेल सिटि जाहैबाय। दा बेयावथ' गासैयावनो थांजोबखानायानो हा, अब्लाबो माने जास्ट गथ'फोरनि इन्जयमेन्टखौ आपल'ड खालामनो होननानै आं बे भिडिअखौ बानायबाय। नोंथांमोना नायलांदो। गुवाहाटी बे जाबाय अट', गोदो गोदायनि अट'। ब्रेकफास्टनि थाखाय हटेल लाफैदों। ब्रेकफास्ट sebentar kita dulu kita. हाय What are you eating? Oh no. Hello Vidya. हाय सर। Hello everyone. जों कलाक्षेत्र सफैबाय। Speak something. Where are you now? Makasih dong, jalan-jalannya. Singo happy back Kalakshetra. We are inside now. Inside the Kalakshetra. Started enjoying. Beradang dose. No, this side only. Oh, hi. What's that? What? See. You guys see? You will be in my YouTube. Hi. Naयदो एसे कलाक्षेत्रनि सिङाव मा मा थायो। See these people, they are very advanced, taking photo with our teachers. Oh my god. Oh, museum that is. Be museum. Purbojoti museum. Oi, gua geledeng. Zuberan sosial unduran makan berbaca coba. Bandar living sing, big sing. Little powder puse. Ju. Subject. Concession.
Giraffe. Hello. Accoland ang monfirmay na Accoland. Oh, we are in the Accoland now. So we are waiting for a ticket. Our students are in a line. Accoland for line. How are you feeling, Cal? Very happy. City line ni bener bener hablang sih. Siang hablang dah makan seberapa pisau. Berat ke bau ni line jalan ni dah semeneng kira siang apa ibai? Adian, anak sekolah mana ni menda? Mujang. Mama dong, Ha? mama dong. Roller coaster, lumpai swimming pool, lumpai Ampai, slide tangga, ampai, lumpai mincelang ya. mincila. Dan using na nagil na ko. Daman ko na itu nagil na ipai. Inside. This is our Jahangir sir, very busy. Our Pradeep sir. Our students are enjoying now. They are already here. Everybody! I am ready. Beradang singapura. Extra ticket nih, no? Extra ticket. Saya heran gila, dom unduna finane putih jebai. Gua terus kira-kira, funky rickshaw. Sana kakarang. Glass berai deh. Oh.
Are, finish only. Destination. Oh. Oh, mengbay berarti dalam kelas sih.